Xwb no, xwb feem hum xwb noj yam hum, xwb feem hum xwb xeej tham yeej xwb, kuv thib lub laij tus tau ib tib nyaij, coom zeej kham maj xwb tau xwm kab tshaij, xwb kuv xeem muaj cov coob, tsav tej tsuj mas tsheej tom xwb lub txhaij. Xwb feem hum xwb noj yam hum, xwb feem hum xwb teej xam ceeb xwb, kuv thib lub laij tus tau ib tib xav, coom zeej kham maj xwb tau xwm kab tshaij, xwb kuv xeem muaj cov coob, tsav tej tsuj mas tsheej tom xwb lub xav. Xwb na, tej tus mas yeej tau ib thaiv, xyooj koob cib mas yeej tau ib kaum, xwb mas yeej tau xwm fav, xij mas yeej tau xwm fav, cib tas mas yeej tau ib kaum xwb. Yuav lej pab maj tim tub xuam tom tes xyoob theej thaij. Xwb feem hum kuj txwm tom xwb zeej haum, xwb feem hum txwm tom huj zeej haum, xwb huj xab kuj txwm tom xwb zeej xab, xwb huj xab txwm tom huj zeej xab. Xwb huj xab mas thoj lob tus laij, thoj lob txawb tus laij pob tw pob yoog, xwb kuv xeem muaj cov coob xwb kuv lov zeej, thoj lob laij tus kuv, thoj lob laij tus txim, xwb kuv xeem muaj cov coob xwb kuv lov zeej tsaws xwb. Koj txawm yuav ntiv rau peb nej ywj. Tau los no peb nqa dlaim yoj npug rau. Mej paab thaij kuv kuaj ib qho video tuaj. Muab cov no rau kuv. Tos koj tuaj xab ntxaav, tos koj tuaj pem thaj. Tos koj tuaj pem. Yog, yog, yog. Ho koj tuaj xab ntxaav. Tais tig tlab meem os. Tus ntoo tus tsis tus muab txaij.